Chuite Timmy. Siad am fólama le Timmy. Ceachtan leonio, folach bíag. Grana Timmy, sin an bosca scéalaíochta. Ceir toiste an? Ceir de ecin tú a Timmy? Ceir de seo? Is an ngordí né? Sia, sin é, is dilógaí atá an. Dilógaí. Ceir de seo? Sia, sin é, is blá atá an. Lá. Ceir de seo? Sia, sin é, is há fróca bláhannaí atá an. Frócaí bláhannaí. Maithú a Timmy. Feice muid ceirt ar siú le Timmy agus a cháirde. Cén tá mé? Is am sprí atá an. Cén tá siad a gimmert? Tá siad a gimmert folach bíag. Hían, dó, ó a wag, nílas ag srícach cén áit le háil. 3, 4, 5, 6. Tá áit wáfáit ag Timmy, agus táim Paxton a bhálach leis. 7, 8, 9, 10. Oh, Paxton, cluis an abróg hú. Maithú a abróg. Am gníomhaíocht inis. Có bhfuil gach duine? Cai sé gúid siad a gimmert folach bíag. Agus siad í mitógaí. Tá sí an lorg a cáirde. A féidir leat carú lethe. Có bhfuil strícach. A bhecin tú é? A bhfuil sé tíobh gan na dilógaí? Nó den mhara le? Níl sé tíobh gan na dilógaí? A bhfuil sé tíobh gan mhara le? Tá, sin é strícach. Tá sé tíobh gan mhara le. Báraile. Inis cáil rofaí. A bhfuil sé tíobh gan na bláhannaí? Nó den tom. Maithú, sin é é. Tá sé tíobh den tom. Tom. Inis cáil Timmy. A bhfuil sé tíobh den na prócaí bláhannaí? Nó den dortal. Maithú, tá Timmy tíobh den dortal. Dortal. Ceir tá fólamaí an Johan? Prócaí bláhannaí? Blá. Dilógaí. Bhí strícach tíobh den mhara le. Bhí rofaí tíobh den tom. Is bhí Timmy tíobh den dortal. Má sib ar fad. Bhí ré le bheith damsa le Timmy. A bhfuil tú ré le damsa? A damsa. Tá tú thar bár. Damsa iontach. Dólam tú focail nuaine, agus bhí tú fisrach. Má sib ar fad. Feice me go lua sib le haid am fólama le Timmy.